Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah la haula wa la quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah la haula wa la quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah la haula wa la quwwata illa billah. Ini bakpo maaf ya, kita ada situ apa asalnya ini lah hello saya laingan rasa badannya dengan sewadana ini mah anan barek siko masih ada mak boleh sekolah ini lah dengan saya asaki palo tadi masih ada tak tadi udah turun dari rumah ini dah ya asaki palo ini bakpo ini tak ada ini ada solo tako ya tako maaf ya nak ya bukannya acun kok mak manggil alamu biarpun makan banyak akan jadi daging. Makan ngomongnya saya. Nasi mual mak, ada orang utang segini. Baik tak? Ini bakpo mak, ada tambahan badan. Coba kok jalan bak puasa. Nah, lelok asoan. Ayo. Maaf ya.
Ini Pak puasa tahu laporan, tapi masih sakit. Ini diurati atau apa? Insya Allah kalau belajar bersih. Cuman belum bersih full, cuman kalau insya Allah tinggal berapa persen. Nah, kalau masih apa itu lupa. Ini apa? Lalainan. Apa minum lah itu selatan bisa kali itu mana jangan bisa ya. Amak minum deh mak. Atau bismillah sama sadat mak.